Hello loite ho, ipi le thusim seipat masang uvin hiche thusim Player Sport te chunga special thanks isei uvin ahi. Player Sport hi India dinga tahsan um pen gaming app khat ahi. Hiche a hi game ipi ipi um am tile rummy, chess, carrom, ship fight chule adang dang dimset aumin, akichip jin hetna le hin cheng khat na kona hi crore 10 val namu na thei chance aumin ahi. Tutu hin India hin Player Sports game kichem 7 million plus aum tan ahi. Chule hiche kijenna khat hi najona sum ho chu KYC jaolouva beithetna na account a direct a na transfer theina khat ahi. Hiche app a link hi description a kahin koi ding ahin, chua kona chu nalutna a app hi na download thei ahitai. Chule hiche nalut teng le chun referral code PLAYS200 tin meh le chun rupees 200 hi beikhen cha na account a hung lut chet ding lai pat a chu nakichip thei pan ahitai. Hello loite ho, Player Sports hin kidownload in lang sum tamtah hin mun. Aban che kit tau hite. Hello loite ho, welcome back to another video. Tuni hin vannoiya pehlum pehlah a aminthang pen loiya ana kihe Brazilian Ronaldinho chanchin hi ana sei u hite. Ronaldinho hi vannoiya ball pehlah dinga vetnom um pen chu ahitai. Ajeh chu ama hin style jat jat abol keu hilouvin, amaiso lheisel jingin akichep khompi ho kisan jong akipah uvin ahi. Ahile hibanga ball peh minthang vannoi min avetnom pa hi iti kum a chu ball ana peh pan a, iti kum a chu ana hai a, chule akichep sunga chu club ho a chu ipi ipi ana lah jou a, cup chule title, chule agam a Brazil te a dinga ichan ana peh jou am ti chomcha ana seikhom u hite. Ronaldinho hin football apeh sung hin Barca te a dingin Champions League khat, chule FIFA Player of the Year jong hi nivei ana kisan jouvin ahi. Chule agam u Brazil te a ding hin match 101 akichep sunga hin goal 35 tobang hi ana khumpeh jouvin ahi. Chule Ronaldinho hin Spanish club Barcelona FC a um sunga hin matches hi 207 tobang ana kichemdoh in, chua chun goal 94 tobang ana khumdoh e. Chule ama hi ijou a sei bang u chun ball peh dan, akhoi dan, a dribble dan athip lheh jeh chun vetnom aum lheh jengin, hiti jeh chun akichep khompi opponent langa spectator ho kisan jong chun kipapi jiuvin ahi. Barca um sung kit a chun European Cup jong hi khatvei hi ana la jouvin ahi. 2008 kum chun Barca dalha in Inter Milan club a chun ana join tan ahi. Milan a kichep chu alolhing theilou jeh chun 2011 kum chun Flamengo a ana join kit tai. Chujou chun 2012 kum a chun lha 6 ma dingin Atletico Mineiro a ana join kit in ahi. Abanin Mexico club Querétaro a chun ana join kit e. Hiti chun ama chun achaina pen a dingin July 2015 kum chun Brazil a ahung kile tan, Brazil a club Fluminense chu achaina kei a dingin ahung jao tan ahi. Ronaldinho hi ball peh them tah ahina a ichan chunga kipah jing mi khat ahi vang chun ama hin lhahsamna neocha cha hi ana nei jin ahi. Hiche lhahsamna neocha cha ho chu adang hilouvin ama hi aloi ho toh club a party gabol ho hi athanom in, phatseh in club a chun akimu jingin, hiti chun kingolsahna chu amang jing kei in ahi. Hitia kal a le club a kimu jing jeh chun news ho hin amin se dih dih jin ahi. Khatvei jong chu aloi ho semi final peh dinga kigot hai thethu lai toh chun ama chu injury ahi jeh chun a match chu ve talouvin hiti chun club a chun aloi ho toh che kit tan ahi. Ahinla ball peh kiti chu thepna seh seh hilouvin fitness jong ngai mama ahi jeh chun a ball peh chu jule sa ho ana don jeh chun alhasam tan, hiti chun a career chu ahung se cheh cheh tan ahi. Hiti chun Ronaldinho chu 2018 kum chun a football career a kon chun officially retire che tan ahi. Ronaldinho chu a upa tah chun aneo a pat a apa thi a pat a hinkho khah pa tah chun khatvei jong chu a in vel a thingphung ho aphuh lhon jeh chun dan dihlou a, akoma thingphung ho gam ho asuhchai lhon jeh chun jail a jong ana lut kha lhon in ahi. Chuna chung chun a chun Ronaldinho chu bankrupt ache tan, asum le pai anei ho jouse jong chu hui lah a changvai kithe bangin alengmang soh tan ahi. Ahile hibanga vannoiya ball peh minthanga kihepa chu a career chu ilou thetna kichai hitam tia lungkham tah a kium laitah chun, hiti chun vannoi het dingin Pakistan ten jong ambassador la dinga akou kit tauvin, hiti chun fans tamtah anei kit tan ahi. Chuseh seh chu louvin India jong Mumbai, Goa jong akikouvin, hiti chun avahlen tol a achen futsal jong chu India football minthang hetthei themkhat tah chun akichem khom tauvin ahi. Chuseh seh chu louvin European lhanga jong chu hiti chun tol in agavah le tan ahi. Chule club lui, akichepna lui Barcelona FC te jong chun ana sumil dih pouvin, hiti chun chief guest ho a ding chun akou kit tauvin ahi. Hiti chun Ronaldinho chun vannoiya muntina UAE, Europe, Asia, Africa, India nunga chun coaching center ho banei chan ahongdoh in, hiti chun aminthanna chu achul dih pon ahi. Hiche kum 40 val Brazil Ronaldinho hin abolpeh angah ding hitam tia lungdong tah a akium laitah chun, guhthim in club khat a contract asign got tai ti chu akija kit tan ahi. Birkirkara Football Club a chun bolpeh kit ding contract asign got uve ti chu akija kit tan ahi. Chule gal thuthang kijah dungjui hin Ronaldinho hin ji hi nivei tah ana neikhai tin akisei in ahi. Aji masanu tah chun chapa khat ahing hin, achapa chu kum 14, 15 ahung lhing tan ahi. Ahile sopi, tunia bolpeh minthang Ronaldinho chanchin isei nau. Chuchan chu hin tin ama kona hi ipi jildoh theina nei am, chule bol hin peh kit le nati am, ahin peh kit le hoilai club a hi dungjep vaijep hung kitho kit ding dem ti chu hin sei in comment section a. Achaina geiya nahin vet jeh in nachunga seijou lou kipah thu kiphong e. Bye bye.